Kɛ nhiam larä nɛy diaal in te kä Facebook malɛ. Cä yɛn diaal ner kɛ ciöt Kua̱ran ni Yecu Kritho. Ɛn ci kɔn diaal luɔ̱ny marä kɛ Kuoth Nhial. Mëë ci riɛk ɛmɛ tuɔɔk di coronavirus kɛ COVID-19. Ci te nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ci ruac. Ci kua̱r community kä cikɛ ruac. Ci bo̱o̱th palä duël Kuɔth cikɛ ruac. Ci kua̱r wi̱i̱n ti gööl bä cikɛ ruac. Ca kɔn com kɛ ruacni ti gɔw. Min göör ɣöö dee lat ɛ walɛ min dee com ni yɛ kä dee com ni kɔn diaal. Ɛ riet mi te rɛy Baibol. Gua̱n jiäkni ca ca̱a̱t kɛ cuär. Cuär mi bëëkɛ ca ja̱ ŋa̱ckɛ. La pär nakä. Kɛ thok nɛn ti bo̱o̱r tëëkɛ cuär mi la cɔal kɛ identity thief. Identity thief ɛ cuär mi kual duɔ̱ɔ̱r kä raan. Bɛ rɔ wä jak wä cäätdɛ kä raan. Bɛ ŋɔk wä kual i̱ kɛ wä jɛ ram. Kä ciɛ jɛ ram ɔ. A jɛn puɔ̱ny ni cuär i̱ ŋɔk kual. Derɛ tuɔk ɣöö dee yɔ bank card derɛ kual. Derɛ wä kä thuk dee ŋɔk wä kɔk jɛ i̱ jɛn ji̱n gua̱n card. Kä ciɛ ji̱n ɛ jɛn. Kɛ ɣöö nɔ gua̱n jiäkni jak rɔɔdɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ce̱tkɛ Kuoth. Cɛ ce̱t Kuɔth cɛ kual. Kuël ɛ ben kä na jiök ɛ ɣɛ ɛ ɣöö i̱ ɣän Kuoth i̱ palɛ ɣä. Ca gɔ̱r kɛ Mɛthiw cio̱k 4 bäth 8 ɛ wä kɛ 10. Ca wä jiök gua̱n jiäkni Yecu naŋ wi̱i̱ pa̱a̱m mi bäär. Kä cuɛ jɛ nyuɔ̱th kua̱ri diaal kɛnɛ wädiɛn. Kä Yecu jiök ɣöö ji̱n mi kem rɔ mua̱a̱l palɛ ɣä ŋɔak diaal ti dee ka̱m ji̱. Ci Baibol lar ɣöö cu Yecu jiök i̱ gua̱n jiäkni woc rɔɔdu. Kä ca lar ɣöö bi par kuäär ni Kuoth kä bi lät ni jɛ kä kärɔa. Mi ruac yɛn yɛ raan kä bi raan jiök ji̱n woc rɔɔdu. Lot ɣöö tin diaal lät ti la ram ɔ kɛ ŋi̱i̱c ɣöö kɛn diaal kɛ ka̱ny. Jɛn jiök jɛ mɔ woc rɔɔdu kɛ jɛ. So gua̱n jiäkni ŋäc Yecu ɣöö tin diaal lat kɛ ka̱ny. Jɛn jiök Yecu mɔ jɛn woc rɔɔdu. Kudä. Kɛ ɣöö ŋɔak diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋäc Yecu ɣöö ci nyin gua̱n jiäkni. Cakɛ Kuɔth cɛ kulɛ ka̱m raan. Kɛ ɣöö nɔ ci gua̱n jiäkni nyin Kuɔth tin jɛ cak cɛ kɛ ben ka̱n la nyinkɛ. Bɛ nɛy tin kɔn ni kuec kɛ ŋu bɛ kɛ kulɛ ben mɛk ɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛn diaal i̱ kɛ nyinkä. Kä mi ca nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ti cuär tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ tëë kɛ kɔn kɛɛl. Ɛŋu mi den ɛ la̱tdä? Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 10 bäth 10. Cɛ wä kä bä wään kɛ ɣöö bɛ kual kä bɛ näk kä bɛ yär. Gua̱n jiäkni mi ɛ kuël jiäk la cuny rɛc. Cä ta̱a̱dɛ kɛ nyi̱i̱th. Ɔ ji̱n bi tɔ̱ jɛ rɛy lo̱o̱ thia̱a̱c ɛ gua̱a̱th mi tekɛ nyi̱i̱th. Mi ci lo̱o̱ thia̱a̱c ciɛ lɛp i̱ bi̱i̱ raar. La yɛn ɛ gua̱c in ɛ nyi̱i̱th wä rɛc kä ci lɛm ni jɛ. Kä mi wëë la̱t rɛy lo̱o̱ thia̱a̱c kɛɛliw ɛ jɛn wëë pi̱n ji̱n i̱. Mi kulɛ gɔaa ɛ wee thil ram mi lo̱o̱ thia̱a̱c dɛ mi pa̱ny nyi̱i̱th bikɛ wä jɛ wä thi̱n. Gua̱n jiäkni mi yɛ kuël jiäk ɛ cɛ wä rɛy tin la lätdɛ. Ɛn ɣöö bɛ ti diaal bɛ jak bikɛ a ti jiäk. Kä Job ciök 1 bäth 12. Ca wä jiök Kuoth gua̱n jiäkni Job ɣöö nyin Job diaal cakɛ la̱th kädɛ duundɛ ɣöö cu tëkdɛ cuɛ guäär. La wä rik wi̱c muɔ̱ɔ̱n in kɔn in tuɔɔk ɛna kɛ tuɔɔk ji̱. La tuɔɔk ɣöö ci Kuoth rɔɔdɛ guath kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ cɛ rɔɔdɛ guath kɛ ga̱ŋ ran. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ guath rɛy kɔaŋ ni Job ti la gaŋ ni wän. Gua̱n jiäkni cɛ wä rɛy kɛ ɣöö cɛ la̱th tetdä gua̱n jiäkni. Kä mi ca la̱th tetdä gua̱n jiäkni cä ta̱a̱dɛ mi a la̱th thok luɔ̱ny. Kɛ mi a la̱th thok luɔ̱ny cä dee luny jɔk raar a gɔaaɛ i̱ ta̱a̱ŋ wee. Ci Baibol ɛ lar ɛ ɣöö mëë cɛ wä rɛy kɔaŋ ni Job. Cuɛ muɔl Job kɛnɛ ɣɔɔkɛ cuɛ jak kualkɛ kɛ ɣöö ɛ kuëël. Cu det Job cu waŋ luaak kä cua pärɔl kɛ cua kɛ pɛy. Cu gaat Job cu duel tɛth wi̱cdiɛn cu kɛ luuk kɛ ɣöö ɛ näk naath. Cu gat Job kuakä diaal in te cieŋ kɛn diaal. Cukɛ waŋ kɛ ɣöö ɛ gua̱n yärä, gua̱n jiɛn. A ku luny kä duɔ̱ɔ̱p ɛnan mi canɛ ŋäc ɣöö di cuɛr in te thi̱n. A kualɛ nyin kɔn, kualɛ gaat kɔn, jakɛ ɣöö yɔ̱ŋ kɔn, jakɛ ɣöö bi wä kä thi̱ji̱n. Däk män kɔn kiɛ däk wut kɛn ciekdɛ. Ɛŋu mi dee ni la̱t? Wi̱i̱ni kɔn tekɛ kum mi a ŋa̱c ɣöö di cuäär tekɛ thi̱n a rɛw a la̱tkɛ. Mɛ nhiam ba bolith ba cak ɣöö rep wec wi̱c ca̱r. Kɛ bi cuäär bikɛ dual. Wi̱i̱ni kɔn i̱ cop. Ram dhɔr ɛmɔ kɛ camera. Camera in ci la dhɔru. Cɛ gaŋ ni cuäär kɛ ɣöö cɛ bi kual. Dee cuɛr bɛ nɛr ɛ kual dun ɣöö dee bɛ cuɛr bɛ thur. Ɛ bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ram yi kual mi nan ɛ yɛ ŋak. Kä gua̱n cieŋ ni yɛ ŋa̱c ɣöö cuɛr yɛ kual cɛ ben jɔw kä camera du. Mi la la̱tkɛ kiɛ mi bɛ la̱t ɛ ɣöö bolith bɛ ɔ cɔl. Bolith bi jiök ni ca kual, ca kual, kä ca kual kä jɛn ni ram mi nan ɛn ci kual. Bolith mi cɛ raan ben jek kä rɛy camera kä. Ɛ yɛ sur de nɛn bɛ gua̱n cieŋ jiök nɛn nyin nyuuri. Ram bä wä go̱r. Mi ci bolith wä cɛ ram cɛ wä go̱r la kuak ram la ka wee nööŋ bä ben kamɛ. Ba wä lät cuɛr ɛ bolith ɔ cɛ ya ŋäc. Mëë ci Juba ŋa̱c. Ɣöö gua̱n jiäkni yɛ cuɛr cɛ ŋa̱th ɛ kɛɛliw cɛ lat te dee Kuɔth. Ni kä ciök rɛw bä, bäth in bärɔwdiɛn kɛnɛ bäth in bädäkdiɛn. Känɛ pek ɛ gaat Job cɛ ben puɔ̱ny Job bä ɣöö cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, cɛ moc kɛ jek. Cu Job cuɛ ŋuɔt kɛ mi tëë cuŋ nikɛ. Mi canɛ wä kä ciök 44 kä bäth 10. Ca wee yio̱w Kuɔth cuɛ nyin Job diaal ria̱ŋdɛ cuɛ nyɔk ɛ lucɛ. Ɣöö ram mi nan ɛ ŋa̱rkɛ kɔn kiɛ ŋa̱rkɛ ria̱ŋdan gua̱n jiɛn. Bɛ ria̱ŋdu bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bɛ jak i̱ thil i̱ la̱t. Bɛ jak i̱ ti̱i̱ kɛ juey. Bɛ jak kä ɣöö ba yiɛn kä thi̱ji̱n. Bɛ jak kä ɣöö bi ji̱n ram mi mäth kɔaŋ. Bɛ jak kä ɣöö bi ji̱n ram mi jiääk. Mi ci Kuoth mi ciɛ ŋäth lor ba jɛ riawdun nɔ ɣöö thil ram bi ji̱ gaŋ. Ca wä gua̱a̱r lan ɛ ŋa̱r gua̱n jiäkni kɛ nyin Job kui̱c Kuɔth. Ɣöö ram min kual gaat Job, ram min kual ɣɔɔ Job, ram min kual det Job, ram min kual mɔl Job, ram min bä puɔ̱ny Job ben jakä tëëk buɔt ŋäcɛ jɛ. Cɛ Job jiök ji̱n inyuuri ji̱. Mi lätdɛ mɔ a lätdɛ ram. Ca wä kɛ kɔrɛ. Cu Kuoth ŋɔak diaal te kɔn. Ti ci rial kä Job cu kɛ ben luɔc jɔk. Ca wä yio̱w ria̱ŋdɛ cuɛ di̱t cuɛ li̱n ria̱ŋdan. Cu ni̱n tëëkädɛ cukɛ ŋuan la ŋäni ŋuandan. Cu leyikɛ diaal ci mi dämuɔl kɛ kɛnɛ ɣɔɔkɛ kɛ detkɛ kɛn diaal cua rem ni kɛ rɛw. Ca wä nyiɛkɛ cukɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ala ŋäni thil nyɛr pärɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi canɛ wä ŋa̱c inɔ wä gua̱n jiäkni. I̱ cuɛr mi kual nyin kɔn. Go̱o̱rä banɛ tekɛ camera. Kä camera dan ba Kuoth. Kuoth mi tekɛ kɔn kɛ riɛk i̱ jäkä ŋäcni ɣöö nɛɛn Kuoth. Ŋäcɛ jɛ ram mi ŋa̱r kɛ tëkdu mɔ. Ram mi ŋa̱r kɛ gaatku mɔ. Ram mi ŋa̱r kɛ cɔwdu mɔ. Ram mi ŋa̱r kɛ ciekdu mɔ. Ram mi ŋa̱r kɛ wecdu mɔ. Ŋäcɛ jɛ yiëë ŋa. Bɛ tɛ gua̱a̱th, bɛ ŋɔak diaal, bɛ kɛ nyɔk loc gɔɔy. Cäŋ te kɔn rɛy juath ɛmɛ tämɛ jɛn. Dɔ̱ŋ tëë ram nhɔki mi ci yiëëdɛ jiɛɛn. Kiɛ mia̱dɛ tɔ̱ yɛ duel wal. Kiɛ dɔ̱ŋ ca yiɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ thil la̱t. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ ŋa gua̱a̱r diɛn ci te kɛɛl kɛn gaar kɛ yɛ te kɛɛl kɛ man. Kiɛ dɔ̱ŋ dee kuɛn kɛn kuɛn ɛ wä kɛ wä jiöc ɛmɛ ben. Bɛ tɛr gua̱a̱th mi ben ɛ ŋɔak diaal ti̱ti̱ bikɛ jiɛɛn. Bi Kuoth bɛ mal bɛ nyɔk ɛ luc kɔn. Bɛ nyɔk ɛ luc dho̱ri kɔn. Bɛ nyɔk ɛ luc duel pali kɔn. Bɛ nyɔk ɛ luc rɛy jalan ɔ banɛ jal ɛ lɔr bɛ dup bɛ kɛ lɛp. Kä bɛ wi̱i̱ kɔn bä dee kɔ̱kiɛn bä bɛ kɛ moc kɛ mal. Min di̱t ni jɛn kɛ ɣöö ta̱a̱nɛ kɛɛl Kuothdan. Puɔ̱r la jaak ɣɔn ɛ ɣöö bɛ cäŋ bɛ kum. Duŋni ɣöö ca jiɛny kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi ba ca̱ŋ bä rɔ nyɔk mi lɛpɛ. Gua̱n jiäkni bɛ jaak ɣɔn ɛ bɛ muth bɛ nööŋ, bɛ jiɛl lac bɛ nööŋ, bɛ puɔ̱thdan bɛ naŋ. Ŋuɔ̱t ɛ Kuothdan bɛ ɣaa nyɔk ɛ luc kɔn. Ɛn tin go̱o̱r kɔn kɛ puɔ̱th nan te kɔn bɛ nööŋ kɔn. Te lɔc nan ci gua̱n jiäkni bath bɛ nyɔk ɛ nööŋ. Min di̱t ni jɛn ta̱a̱nɛ kɛɛl kɛ Kuothdan. Jɛn lembir ɛn dan bi kɔn guic kiɛ jɛn kɛmrɛdan. Mi ca naŋ gua̱n jiäkni cu diɛɛr ŋäc Kuoth bɛ ram bi ci duun ɛ kual iŋa ɛ te gua̱n bɛ luɔc jɔk. Bi Kuoth mal bɛ kɛɛl kɛ yɛ.